I nuntakna sungah pen inspiration khat tawh kipai hi, motivation maw, hanthotna khat tawh kipai hi ve. Eima siamna, ahih kei leh eima neihna, eima i hih theihna tawh i kalsuan leh pen bang tawh kibang hiam cih leh laileng tawh kibang hi ve. I lungkiat mahmah hun, kuamah in zong tha pia zo nawn lo. Tua ci ni om thei. Tua tak ciang ei le ei mahmah zong tha i kipiak ding om hi. Mi thapiak ding bek i ngak leh maw, bangmah tan kitung lo ding. Laileng mang hi lel ding. Sau kitung lo ding. Tua ahih manin ah thu um mite pen ei le ei zong tha kipia zo ding a Pasian in deih hi. Muvanlai tha bangin ah hamsatna huihpite tawh a leng dingte hi hang ei. Amen. Tua ahih manin ah bang tha tawh kalsuan hi hiam ci-in ah kihopih nuam hi hang ei. Topa tha mah tawh kalsuan hi mah, Topa in thupha pia ngiat ta hen.